C'était une de ces nuits où l'air semblait plus lourd que d'habitude. Une brume épaisse serpentait entre les rues désertes, enveloppant les lampadaires d'une lueur trouble. Le silence, presque irréel, n'était rompu que par le bruit des pas d'un jeune homme rentrant chez lui après une longue journée de travail. Les mains enfoncées dans les poches de sa veste, il frissonna légèrement. Ce n'était pas seulement le froid de l'hiver qui le faisait frémir. Il y avait quelque chose d'étrange dans l'air, une sensation indéfinissable qui pesait sur ses épaules. Il n'aurait jamais dû passer par le vieux cimetière. Mais c'était le chemin le plus court, et puis, il ne croyait pas vraiment aux fantômes. Du moins, pas jusqu'à cette nuit-là. Alors qu'il longeait les grilles rouillées du cimetière, un bruit sec, comme un raclement sur la pierre, attira son attention. Il s'arrêta net. Son cœur battait plus fort. Il tendit l'oreille. Encore ce bruit. Un grattement lent, méthodique, résonnant dans le silence nocturne. Il déglutit difficilement. Son regard se posa sur l'entrée du cimetière, où un portail en fer forgé grinçait légèrement sous l'effet du vent. Il hésita. Une part de lui voulait fuir, ne pas savoir d'où venait ce son. Mais une autre part, plus curieuse ou plus inconsciente, le poussa à avancer. Prudemment, il poussa la grille qui s'ouvrit dans un grincement sinistre. Il entra, retenant son souffle. Là, au milieu des tombes, une silhouette était accroupie devant une pierre tombale. Une forme sombre, silencieuse, dont les mains semblaient gratter la surface froide du marbre. Le jeune homme sentit un frisson glacial courir le long de son dos. Il voulut reculer, mais son pied heurta une branche morte qui craqua sous son poids. La silhouette s'arrêta. L'homme retint son souffle. Puis, lentement, la forme se redressa. Dans la lumière blafarde de la lune, il vit enfin son visage. Un vieil homme. Sa peau ridée était marquée par le temps, son dos légèrement voûté par les années. Dans sa main, il tenait un burin et un marteau. Le jeune homme lâcha un soupir de soulagement nerveux. « Oh mon Dieu! Vous m'avez fait une peur bleue. J'ai cru voir un fantôme. Qu'est-ce que vous faites ici, en pleine nuit ?» Le vieillard lui jeta un regard fatigué avant de lever son outil vers la pierre tombale. « Ces idiots ont écrit mon nom de travers. » Le jeune homme sentit le sol se dérober sous lui. Il cligna des yeux, espérant avoir mal entendu. Son regard se posa sur la tombe, et il vit le nom gravé sur la pierre. C'était le même que celui de l'homme qui se tenait juste devant lui. La même orthographe, les mêmes dates, la même personne. Son cœur manqua un battement. Il voulut parler, mais aucun son ne sortit de sa bouche. Une vie entière, et même après la mort, il trouve encore le moyen de se tromper, grogna le vieil homme en reprenant son travail. Il frappa la pierre avec son burin, imperturbable, comme si tout cela était parfaitement normal. Le jeune homme recula, sentant la panique s'emparer de lui. Il voulait s'enfuir, courir loin de ce cimetière. Mais ses jambes refusaient de bouger. Le vieil homme se tourna vers lui, et lui sourit. Un sourire triste, fatigué, résigné. « Eh bien, qu'est-ce que tu attends, mon garçon ? Va dire à ces imbéciles de corriger ça avant que je ne sois complètement oublié. » Le jeune homme hocha la tête, incapable de répondre, et tourna les talons. Il s'enfuit en courant, son souffle court, son cœur battant à tout rompre. Lorsqu'il arriva enfin chez lui, il claqua la porte derrière lui et s'effondra contre le mur. Son corps était secoué de tremblements. Le lendemain matin, encore hanté par cette rencontre, il décida de retourner au cimetière, persuadé d'avoir été victime d'une illusion. Mais lorsqu'il arriva devant la tombe, il s'arrêta net. Elle était intacte. Pas la moindre trace de burin. Pas la moindre correction. Juste le nom du vieil homme, mal orthographié, et une date de décès. Exactement la veille. Moralité. Ce qui nous hante, ce n'est pas la mort elle-même, mais l'oubli. Car au fond, nous ne disparaissons vraiment que lorsque plus personne ne se souvient de nous.